بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Báiyain, ibá óilde Suratul Ankabut. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Ankabutor mazé Allah subhanahu wa ta'ala báiyain formar, Allaye hoódde, أحسب الناس, ki manúic ókkole e hotá guman goijjé dé, أن يتركوا أن يقولوا آمنا, hítararé cúri diya zaibou, hítara amanna hoódde, yáni añára iman ainní, iman ainní en hoódde hotá híanor mazé hítararé cúri diya zaibou. وهم لا يفتنون, hítararé fitnar mazé dhála no zaibou. Emtihán, ibtila gorá no zaibou. Tará amanna hoiyaré, añára iman ainní, en hoódde hé duror mazé taráre cúri diya zaibou, taráre fitnar mazé dhála no zaibou. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Allaye hoódde, yakinan aññí fitnar mazé dháilli, emtihán goijjí, ibtila goijjí hítarar agor manúic ókkolóre. Tarár agor agor manúic ókkolóre aññí fitnar mazé dháilli, emtihán goijjí, ibtila goijjí. فليعلمن الله الذين صدقوا. Allaye zorur bizorur, Allaye zani loibou, ó manúiccúare, hon manúiccúa, ze manúiccúa Allar kitab, Allar ayat iín foóñsi baade, Allar ayatoré, Allar kitab ibáre hálki tosdik goijjé, hálki biccác gorí loiyé, yián zorur bizorur Allah subhanahu wa ta'ala zani loibou. Hon manúiccúaye tosdik goijjé, biccác gorí loiyé, وليعلمن الكاذبين, ar honnúa misá. Hone Allar kitab ibáre, ayat iínoré misá banai diyé, itaráre Allah subhanahu wa ta'ala emtihán goríyaré, fitnar mazé dháliyoré, zorur bizorur zani loibou. أم حسب الذين يعملون السيئات، أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. أم حسب الذين يعملون السيئات, ze manúic ókkole sayyiátor amol gorér, Allar loiyaré córik gorér, ze manúic sayyiátor amol gorér, bura amol gorér, Allar loiyaré círikor amol gorér, Allaye hoódde hítara e hotá guman goijjé néki? أن يسبقونا, añáre age bori zaibogói. Tará añár loiyaré córik goríyaré, sayyiátor amol goríyaré, añáre age bori zaibogói. ساء ما يحكمون. Tará ze ekkán faisala gorér, yián bicí bura faisala. من كان يرجو لقاء الله. Ze Allar mulakator acá ummid goríbou, فإن أجل الله لآت. Allar ajal, Allar wokto, Allaye ze ekkán wokto mutaayyin goijjé, yián hámaha aibó, Allar ajal yián hámaha aibó, aibó. Yián, وهو السميع العليم. Allah híba bicí fúnoiya, bicí elóm wala. Allah híba bicí elóm wala de hétolla. Allah subhanahu wa ta'ala aijja e kitab ibár mazé Allah subhanahu wa ta'ala e hotá iínoré zanai der. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه. Ze juhud goríbou, mehénnot goríbou, kucíc goríbou, Allar kitab, Allar ayat iín buzí loibolla, Allar ayat buzí loiyaré, kitab ibá buzí loiyaré, Allaré razi goríbolla, Allalla tokwa goríbolla, ze mehénnot goríbou, kucíc goríbou, فإنما يجاهد لنفسه. Yián juhud, mehénnot, kucíc, yián nizor nofsolla bonibóu. Zodi tuñí mehénnot goródde óile, duniya yiánor mazé Allaye tuáñre ze ekkán háyat diyé, e háyat yiánor mazé Allaré razi goríbolla, Allalla tokwa goríbolla, Allar hotá iínoré mani loibolla, tuñí zodi mehénnot goródde óile, kucíc goródde óile, mujaheda goródde óile, juhud yián tuáñr nizor nofsolla bonibóu. إن الله لغني عن العالمين. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala tamam jahanwalattún beniyas. Allah híba tuáñgor, Allah híbattú honíkiyór zorurot no. Tamam jahanwalattún Allah híba beniyas. Zodi tuñí Allar hotá no manódde óile, Allattú honó dorhar nái, tuáñr honó zorurot nái. Allar kitab ibá buzí loibolla tuñí zodi mehénnot no goródde óile, gofolotor mazé zindigi goródde óile, Allar kitab ibáre fit fissá cúri diyóde óile, félai raikkóde óile, Allattú tuáñr honó zorurot nái, tuáñr honó dorhar nái. Zodi tuñí mehénnot goródde óile, Allar hotá iín buzí loibolla, buzí loiyaré Allar hotá iínor uore mehénnot goríbolla, kucíc goríyaré Allar hotá iínor uore solíbolla, zodi tuñí mehénnot goródde óile, kucíc goródde óile, yián tuáñr nofsolla bonibóu. والذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ar ze manúic ókkole Allar kitab ibár uore iman aníyaré amole salihat goríbou, لنكفرن عنهم سيئاتهم. Allaye hoódde, aññí zorur biz zorur e manúic iínor sayyiátoré dur gorí diyum. Híte ze yar age bafor dinna dórmor uore soillíl, Allar loiyaré córik goijjíl, sayyiátor amol ókkol goijjíl, Allaye hoódde, aññí hítar sayyiát iínoré aññí dur gorí di félaiyum. ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. Ar aññí zorur biz zorur jaza diyum, bodola diyum, ziín bicí bála bála amol ókkol goijjíl, ze bála bála amol ókkol goijjíl, e bála amol iínor aññí zorur biz zorur jaza diyum, bodola diyum. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Allaye hoódde, aññí insánoré hítar maa bafor mutallek, maa bafor loi bálai goríbolla, ehsán goríbolla añí wosiyot goijjí. وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم. Zodi é maa baf dinizone yó tuáñre añár loiyaré córik goríbolla zodi juhud goródde óile, mehénnot goródde óile, kucíc goródde óile, eén ekkán cizor mazé, ziyánor mazé, ما ليس لك به علم, tuáñttu honó elóm nái. Héen ekkán cizor mazé maa baf dinizone, Allaye hoódde maa baf dinizone zodi añár loi córik goríbolla tuáñre juhud goródde óile, kucíc goródde óile, héttor mazé فلا تطعهما, é maa baf dinizonor etaat nogoijjó. Ó báiyain, Allaye hé woktor mazé maa bafor hotá nomanibólla, maa bafor hotá nomanibólla, etaat nogoríbolla, hé maa baf dinizonor Allaye mana gorér. Zodi Allar loiyaré córik goríbolla eén ekkán cizor mazé, ziyánor mazé tuáñttu honó elóm nái. Allaye hoódde hé woktor mazé, فلا تطعهما, hé maa baf dinizonor etaat nogoijjó, hotá nomainno. إلي مرجعكم, tuáñra beggúnottún añár mikká firiyaré aá foribó. فأنبئكم بما كنتم تعملون. Toi fitin añí tuáñrare hóbor diyum, tuáñra ziín amol ókkol goijjíla. Duniyair mazé tuáñra ziín amol ókkol goijjíla, iínor hóbor diyum. Zettór mazé tuáñra beggún zettór mazé firiyaré añár hañsé aibá. والذين آمنوا وعملوا الصالحات، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. Ar ó manúic, ze manúic ókkole iman ainné, iman aníyaré amole salihat goijjé. Allaye hoódde zorur biz zorur añí manúic iínoré salihin ókkolor mazé dakhil goríyum. Yáni Allar kalame pak e Kuran ibá. Kuran ibár uore iman ainné, iman aníyaré, biccác goríyaré, Allaye Allar kitabor mazé ze salihator amol ókkol goríbolla hukum goijjé, iínor uore Allar ahkam, Allaye salihator amol ziín goríbolla hukum goijjé, iínor uore amol goijjé. Allaye hoódde, لندخلنهم في الصالحين. Añí zorur biz zorur e manúic iínoré salihin ókkolor mazé dakhil goríyum. ومن الناس من يقول آمنا بالله. Ar manúic ókkolor bútottún kessú manúic ókkol, ze manúic ókkole hoódde ki, añára hoóde Allar sáñte añára mumen, Allar uore iman ainní. فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. Zettór mazé e iman ainní hoódde manúic híine Allar mutaallek manúic híinoré zettór mazé honó toklif diya za, honó iza foóñsa za, manúic híine toklif híanoré ki goré? جعل فتنة الناس كعذاب الله. Manúic ókkolor fitna híanoré Allar azabor dhoilla banailo. Yáni maana to Allaye azab diyé dé. Hén hoóiyaré Allar azab, Allar azabor dhoilla banailo manúic ókkolor fitnaré. ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم. Zettót mazé tuáñr Robor honó modot aiyóre foóñse gái, nosrot aiyóre foóñse gái, tuáñr Robor torfóttu zodi nosrot aiccé dé óile, héttor mazé manúic híine ki hoó? Hoóde, hámaha añára yó tuáñrar fúañti. Zettót mazé manúic ókkole manúic híbare fitnar mazé dháille Allar azabor moto banai loiyé. Zettót mazé Robor torfóttun modot aiccé, nosrot aiccé, héttor mazé hoódde aññí yó tuáñrar fúañti. أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. Ki Allaye nozane tamam jahanwalar sinar mazé, suduror mazé ki guzoredde, yián Allaye nozane? وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. Allah subhanahu wa ta'ala zorur bizorur zani loibo, honnúa mumen, honnúa Allar kitabor uore iman ainné mumen, وليعلمن المنافقين, ar honnúa munafek. Honnúa munafek, honnúa Allar kitabor uore mumen, yián zorur bizorur Allah subhanahu wa ta'ala zani loibo. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. Kafer ókkole hoódde ki, وقال الذين كفروا, kafer ókkole hoódde, للذين آمنوا, mumen ókkolore, ze tará Allar kitabor uore iman ainné, e mumen ókkolore hoódde ki, kafer ókkole, ó mumen ókkol, اتبعوا سبيلنا, tuáñra hoóde añárar rastar, añárar sobilor etteba goró. ولنحمل خطاياكم, añára tuáñrar hotaya ziín asé, iínor fuza añára tuliyum. Allaye hoódde, وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء, halake hítara cóian ó, hítarar honó hotaya, honó hota ókkolore, hota ókkolor fuza híinore notulibó cóian ó. إنهم لكاذبون, e manúic iín óilde misá. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم. Zorur bizorur hítara nizor fuza yó tulibó, ar ze manúic ókkolore gumra goijjíl, e iínor fuza yó tará tulibó. وليسألن يوم القيامة، وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. Kiyamotor din zorur bizorur hítarattún sual gora zaibo, fusár gora zaibo, tará ziín duniyair mazé eftera goijjíl banai banai. Allaye no hoóde hotá, Rosule no hoóde hotá, tará din ókkol banai banai ziín amol goijjíl, eftera ókkol goijjíl, banawoti din loiyóre soillíl, din ókkol banail. Allaye no hoóde hotá Allaye hoiyé, Rosule no hoóde hotá Rosule hoiyé. Endilla eftera goijjíl de híin, Allaye hoódde zorur bizorur, hámaha kiyamotor din e manúic iínottú sual gora zaibo. Ó báiyain, aijja hayat tákite añára nizor nofsóre sual gorí, nizor nofsór mazé añára báfa sinta gorí, Añára ze din loiyaré solir, ze amol ókkol gorír, ze ham ókkol gorír, hál iín gom gom Allaye añáráre Allar kitabor mazé goittó hoiyé dé añára gorídde? Náki añára bafor dinnál lóti funta fúni fúni aiyídde héndilla hodún jinis, ziínor mutaallek Allaye honó ما أنزل الله بها من سلطان, Allaye amol híin goríbolla, ham híin goríbolla Allaye honó sultán nazel nógoré, yaáni Allar kitabor mazé honó ayat Allaye lamai nóde. Añára ham híin gorír. Ó báiyain, nizor nofsór mazé añára báfa sinta gorí. Nizor nofsór mazé zodi añára báfa sinta goríyaré, añára zodi notija niyalaidde óile añára buzí fariyum. Hál ki añára amol gorídde híin, añára ham gorídde híin, Allaye Allar kitabor mazé añáráre goríbolla hukúm goijjé, náki añára fúni fúni aiyír, funta hotá loiyaré soli zargói? Ó báiyain, ahér háyat yián añárattún fúrai zaibógoi, háyat yián añárattún fúrai zaibógoi. Duniyair háyat yián óiye dé dúka, añára duniyair háyat yián óiye dé dúka, añára dúkar mazé noforí, añára dúkar mazé noforí. Hotókkunot añár hañsé, tuáñr hañsé, hotókkunot Allaró dhak aái foóñsi zaibógoi. Allah subhanahu wa ta'ala ze Allaye hukúm goijjé malaikare, Allaró ferista, Allaró malaika, malakul moutor malaikare Allaye dase ze hukúm goijjé, hukúm híyan tuáñr adde añár háyat duniya yiánor mazé zetukkún Allaró hukúm order asé, hétukkún táki faijjum de, híyar baade añára táki nofaijjum. فإذا جاء أجلهم, zettór mazé ajol aái zaibógoi, wokto fúrai zaibógoi, لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ek sáa ageyó nogoríbo, ek sáa fiseyó nogoríbo. Hé hotálla báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí, nizor kolbore toskiya gorí loibolla, fak gorí loibolla, hár buraittún, tamam burai ókkolottún Allar ayat iín loiyaré nizor kolbore toskiya gorí loibolla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre toufik douk. Ar Allar hotá iín koumor hañsé, manúic ókkolor hañsé toblig goríbolla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.